E no ta responsabel, no, e no ta na altura y no a carga di responsabilidad den duna autorisacion pa e documental y wordo graba. Ta bon pa mi splica cu den prome instante Cuerpo Policial despues a sali a splica loke a tuma lugar y loke a tuma lugar si bo scucha e hefe di of e hefe di comunicacion di Cuerpo Policial ta cu nan ta tin un colaboracion cu den caso aki Maron Jose e persona aki mester a graba un documental riba e colaboracion ey y e persona aki contrario na tur afspraak y palabracion cu ta tin asi a probecha Hasi un grabashon riba su mes, riba kompletamente otro un tema, ku ta kriminalidat na Kòrsou. Anto huntu ku esei e no a mantené su mes e palabrashon di manda loke e ta traha di kuerpo polisial ku duna akort riba dje promé ke sali. Dus patras di lomba di kuerpo polisial na promé lugá el a gaña nan, el a bisa nan ku ta pa Mauricio si e ta hasiendo un kos, resulta otro. Dus i number dos el a sak'é sin laga nan wak e promé. Dus básikamente e persona aki a a burla su mes di e palabrashonnan ku ta tin ku kuerpo polisial, ke men di no simplemente minister no a duna okey pa saka e e dokumental di kriminalidat na Kòrsou, pero kuerpo polisial tampoko no a duna okey pa esaki sosodé, nan a duna un kolaborashon basá riba otro afspraknan. Ke men di den e kaso aki kuerpo polisial a splika klaramente ku niun momento so no a aserká minister pa yu akuerdo pa graba niun dokumentario. Minister no ta na altura mes di un dokumentario ku ta wòrdu grabá. Ta simplemente un otro palabrashon ta tin, ku e persona ki a mal usa e palabrashon pa hasi loke el a hasi komo tal. Anto ami debería a splika ku niun momento so korektamente ami duna niun akuerdo pa graba un dokumental asina, anto lo mi no hasié niun momento so tampoko pasobra mi ta haña e tipo di dokumentalnan aki simplemente hipokresia. Lòs dje echo ku nan ta un realidat ku nos ta biba aki na Kòrsou, mi no por komprendé kon hende ta ingresa su kabes pa bin graba problematika ku droga i arma aki na Kòrsou, siendo su propio pais ta hopi mas pió. Si en realidat, por ehèmpel, di haf di Rotterdam ta ku investigashonnan ta mustra ku si e droga ta sali por na Kòrsou pa Hulanda, ta ni 3% di tur e miles di kilonan pa aña ku ta drenta haf di Rotterdam via di tur otro pais. Ku tin investigashonnan ku ta mustra kon haf di Rotterdam ta wòrdu yamá dor di insayinan e boka di droga di Europa. Hulanda ta e produktor di mas grandi di ecstasy na mundu. Anto ta pa motibu ku Hulanda ta eksigí asina tantu droga pa nan propio uso, pa plama rònt di Europa i pa traha ecstasy hasi tur otro kos kuné, ta p'e motibu ei ta usa Kòrsou komo trampolin pa hiba droga na Hulanda. Ke men di Insight Crime mes ta mustra bo e problema ku Kòrsou tin no ta simplemente un problema di Kòrsou, e problema ku Kòrsou tin ta e uso di droga na Hulanda ku ta pone un preshon riba e islanan komo tal. Anto Insight Crime ta mustra Hulanda riba nan responsabilidat. Hulanda ta e pais kaminda baho mundo a infiltrá e mundo organisá asina tantu te ku nan a tira un abogado mata aña pasá i aña aki nan a tira Peter R. de Vries ku ta un reportero mata pa problemanan ku baho mundo. Dus esei ta realidat di Hulanda. Anto pa bo tira falta riba Kòrsou, mustra wanneer Kòrsou ta asina malo òf e ta siendo abo ta mucha kousantenan prinsipal dje realidat di Kòrsou. Di bo situashon na Hulanda ta hopi mas pió ku Kòrsou. Mi ta hese hipocresia. Dus niun momento so ami como minister lo no a duna un ok pa graba e documental ta sosode ey y por cierto ta bon pa splica cu polis no a duna autorisacion pa graba e documental y tampoco ta otro autorisacion a usa el a wordo mal usa pa graba e loke a wordo graba ey.